Ona yo caw pak komca est, mi ra vacên. Ona kerrey siyay komca est, darê qelon ra persên. Ona erd nemir komca est, hesarek ra persên. Sung sê vora sipî komca est, çalê bin xelefî ra persên. Say xerîb û tirş komca est, kurra sîn ra persên. Tertûr xidar komca est, înê dizdon ra persên. Awka serdin komca esta, mergê şênon ra persên. Qelincê gird komca est, derê kincon ra persên. Masê zêrd komca est, mergê emeron ra persên. Horiyes xidar komca ra amên war, kerro pîl ra persên. Boyê vilê elbikon komca ra rind yina mendik ra persên. Çero barî ma tira vatên zîl komca weş amên, koy qurcî ra persên. Aşma 15 rocî kela ra persên. Şing, marşing, saxzîr û luaton tat ra persên. Kaf yad ebason derê xelêf ra persên. Az çi waxt dona mi yo îşlik xas, fom Ehmedê Xonê ra persên. Zon ma qey hend weş yobîn ra persên. Keyno xwêrt rind komca est, macîr cîron ra persên. Macîr cîron ra persên. Macîr cîron ra persên. Macîr cîron ra persên. Dem weş, dem weş, şarê ma dem weş. Her wext şima weş û selamet ib. Şima xeyr dîyên, ser û ser û çimon ser yên. Embazên, ha serna, sinî vêrena, çi est, çi çin, halo şima ê tê, qedero şima ê tê, xebata şima ê tede, sinî vêrena, rojê şima sinî vêrena, xebat û gurê şima sinî vêren. Şima holî, şima rindî, şima pîr û pîya hewli, rindi, weşi, selameti, cey yobînon a, cey zon xu ya, tor zon xu ya, tor miletê xu ya, pîya serbestî ya. Ruh şima, gan şima, her wext şima rind ib, selamet ib. Gêra embazon, mi hes kerd ewro ma yo program virazir, hin zon dadî xu qise bikir, zon dadî xu ma çiqas çand dubare bikir, tayn o, zaf iz nîyo. Werrê mi ey zon dadî xu qise û qal ken, werrê mi ey zon dadî xu nusen, wonen, werrê mi ey kilaman hunermendon xu yo bi yo hes ken, pawen, sînen û gen vernî her kar xu, gen vernî her xebatê xu. Ez cuyêş xu ona cuyeya û ona cuyîna, hes kena ona cuyo. Ez ona bina şa, ez pê nî gurîya bina şa, ez pê na xebata bina şa, qicê xu ra hetono inkey mi çerey zon may xu, zon dadî xu, kultur xu nêeşt peynî kar û xebatê xu yê şexsî. Û ez hela inî kar kena pê bina şa, pê inî kar xu kena gird, pê inî kar xu kena nizm, vera nî kar cuyîna. Şima pîr û pîya xeyr amê, saro û çimon mi ser amê. Mi waşt ewro program virazê ruenî rê derêq Diyarbek rindên, Diyarbekiro şîrên. Diyarbekiro warê ma, warê kalkonê ma û verên. Diyarbekiro warê Zazon, warê Kurdon, warê mileton bînon. Ini cawo tarîxî, ini cawo ku boyê tarîxî na. Etya ku neqiş neqiş tarîx xwu nîşan don. Etya ku neqiş neqiş zaf mileton neqiş xwu ca verdey. Zaf miletêk îtya di bî vîn, zaf miletêk îtya behs yin hin nîyen kerdiş. Îtya ra şima rê selam û kilam. Uca ra şima rê selam û kilam. Welato ez nika tê roniştîya zaf ercîyayê amê şî, zaf nuştox amê şî, zaf qehreman amê şî, zaf milet amê şî, zaf milet iz îtya di bî vîn. Ma iz hes kên îtya di bicî vîn nîyeb. Semêd tarîx xwu berz, yona gom ver ber, nesla kî ma dima bîyer, îtya di vajî kalîk ma, pîrîk ma tîya di vîn nîbî, kar û xebatê xwu dewam kerdo û hima zî hey tîya, tîya welat ma wo. Diyarbek. Diyarbekir, welatê Zazon. Welatê Zazon û eke Zazon û Kurd xwu ra von welat ma. Şaristano pîl. Şaristano reng reng, şaristano neqiş neqiş, şaristano vend vend, şaristano ku awê Dîcle tîya ra vîyerna ra şina, xulîna, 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 xulîna û tim û tim xulîna. Nî vernî xwu esta, nî peynî xwu esta, tim sey xwu xulîna. Inkey însan bî zaf, milet bîya zaf. Vera nê zafê însanan awê Dîcle bîya kêm, yobini nasîya, bîya cêr. Rey rey lêmina, lay lay, rey rey linca, lay lay, rey rey zî sê lasêra û rey rey zaf xule xula venga, rey rey zî bêvenga vîyerna ra kiştê nî bajar, cêr nî bajar ra bin sukê şaristan Diyarbekir. Tira ma vac komca von se Sûr, vêr koyon Sûr ra, vêr dyeson Sûr ra ravîyerna şina. E aw ra, vêrê aw ra şima ro selam û kilam, vêr awê Dîcle ra şima ro selam û kilam. Pinar Çelik, alwaza ercîyaye, ti xêr ameya, sar û çiman ser ameya, selam û kilam. Ma bi xêr de to rê zî. Hesen Xeyrî Kuran, ti xêr amê, sar û çimanî ser amê. Aydin Îsîrî, ti xêr amê, sar û çimanî ser. Îbrahîm Yildiz, ti xêr amê, sar û çimanî ser. Embazên, şima kom biwaz bêrê program, mi ra vajên, ez şima rê lînk bişaw, şima eşkenî bêr pê lînga ini program. Mi hes kerd, ez vacê kî sifte her kar ma semê zon ma, sifte her xebat semê nî zon a, sifte her çî ma semê nî ziwan a. Û nê semeda zî ma şo ruej bixêft kar bikir zî semêd inî ziwana kêm û tayn û zaf, zaf tayn û hendê yo pindik, hendê yo nuqta û hetonêk ma eşkên ma na nuqta bikir, di nuqte, hîrê nuqte, çar nuqte û dewam bikir, dewam bikir. Şarê xwu, kulturê xwu bikir serbest, bikir zagûna bin binîn ey kî ne welat id ma cuyên. Fatma Dalgiç, alwaza ercîyaye, ti xêr ameya, şonê to xêr bo, sar û çimanê mi ser ameya, şima pîr û pîya xêr amê. Elî Heyder Çatarçên, xoca û ercîyaye, alwazo qedirgiran, ti xêr amê, sar û çimanê mi ser amê. Fatma Dalgiç, Ali Haydar Çatakçîn, şima biwazê bêrê kamera, ez hes keno şima bêrê. Şima vajî ê, mi rê binusên, ez eşkeno şima rê lînk bişaw, şima pê lînga bêrê bibî meyman ma Diyarbekir. Bêrên Diyarbek, Diyarbek. Vengê şima wa şêro kuçanê Diyarbekir. Vengê şima wa şêro taxanê Diyarbekir. Vengê şima wa enê wadi ra berz, tîya ra ravîyer şêr Sûrê Diyarbekir. Şêro vêr awê Dîcle. Vengê şima bibo wertê awê Dîcle bigêr seraser welat ma. Şima xêr amê. Zazan Şanlı, embazo ercîyayê, tu xêr amê, ser û çiman ser amê. Şima pîr û pîya rind ê înşallah. Ali Haydar Çatakçîn, xewaca, ti hes kenî bêrê program, ti hes kenî bêrê program, ew binê pîya muşere bikir, vacir, vatê xwu biyarê ser zon. Şar şew ruej vacîyeno, şew ruej. Konferans salon de vacîyeno, mektebon de vacîyeno, qeston de vacîyeno, televîzyonon de vacîyeno, radyo de vacîyeno. Her ca vacîyeno. Ancax beşku miletê xwu nesla newî rê çîyo newi verdir. Ma tayn însanê, ma tayn vacênê. Şar bi hezaron serro tey vaton dubare ken, ma hema newi newi tey vaton, tey raştîyon wazên bar bik, dubare bikir. No semeda vatê ma, qisê ma dubare bi zî, ma gerek dubare dubare qise û vaton raşton biyarê serê zon. Şima kom hes bikirê, mi ra biwazê, ez şima rê lînk erşaweno. Pê lînga bîrên ma qise û vatê xwu vacir. Zaza Şanlı, şanê to zî weş bo. Zaza Şanlı, to hes kenê, to rê zî lînk bişawî, telefonê to zî mi dest o. Ez nika welatê tu, welatê ma, Diyarbekir de. Selam û kelam Diyarbekir ra hetonê serasêr dinya. Hetonê serasêr welatanê bînan, selam û kelam. Kaya Girîl, xalzê mi, tîya ra hetonê Almanya, Bremen. Selam û kelam, selam Diyarbekir, selam Diyarbekirican. Şima rê estê. Şima welatê xerîban, welato serdin. Pê selam Diyarbekir bibên germin, înşallah. Xêr amê, serre çiman ser. Embazên erciyayên, ez xwu êr 8ê mango, e manga ki vîyert ra şî, ez 5ê e mang ra aniku welat xwu d, welat ma d gêren, kuçe kuçe, tax tax gêren, keye keye gêren, dernek dernek gêren. Bajar bajar, suka pîl, suka qij, suka û ku tede zon ma qisa, ey sukon id gêren. Silamon şima beno zafê keson, zafê embazon. Ez têna bi zî ez şima hîs keno, nefês şima, helmê fêk şima vêr xwu di vîneno, pê paştê xwu di vîneno, vêrnî xwu di vîneno. Û ona qewet geno û gurîyeno, xebat keno. Şima zon kar û gurê Gaxanê emser yo mang, yo aşm zêde ra ma dest kero pê, embazên zazayên xwu ser, alwazên ercîyayê, embazê kî nasênî, eyîn pîro kedo fikrê yin, qerar yin, ina xebatê Gaxon, şênayî yê Gaxon, edê 2023 Diyarbekir id esta. Kedê yin esta, fikrê yin est, nuşteyê yin estî, vateyê yin estî. Macîr Cîran sey vervatox têna inê kar id ano ki vernî di aseno, şima ra win vacirê. Embazê ma pîyer vernî nî kar id ked û emegê yin esta. O yo bi yo embazên hereketên zazayên xwu ser ma qerar guret emser Diyarbekir id Gaxon ruenir. Çi semed Diyarbekir, qey Diyarbekir? Diyarbekir welat ma wo. Diyarbekir şariston ma wo. Diyarbekir nasnamê ma wo. Diyarbekir wexto verîn ra kal û pîr ma, îtîqat ma, cuyeyîş ma tîya de bû. Îtya ra bû neqş, îtya ra bû vila, îtya ra ca guret, îtya ra bû yew kultur, îtya ra bû yew edet, îtya de bû yew felsefe, îtya de bû cê yew milet. Ew semed Diyarbekir. Çi semed Gaxan emser Diyarbekir? Xeyra, yona ca nî Diyarbekir. Şima zon Diyarbekir sûk û şaristanê tarîx ra hetonê inkey cey maldarê yo, cey tucarê yo, cey sîyaset o, cayêko stratejîk. O welat ma wo, welat pî yo, ma yo, bapîr o, dapîrê ma wo. Diyarbekir tim Diyarbekir o. Diyarbekir tim û tim Diyarbekir bimono înşallah. Diyarbekir. Welatê ma, îtya muhîm ib. Enê bajar id, enê 50 serra peyîna vercê zî zaf zulm dî, 50 serra peyîn zî zaf zulm dî. Zaf tarîyê dî. Ama bajar xwu roşnawo. Bajar xwu bi tarîx ra reng reng û roşnawo. Çi zulmkar amê ini bajar amê vîyet ra şî. Çi zulmkar ini bajar çi zulmkarê dî. Hema zî vînen. Ey sûrên Diyarbekir, ey diyesên Diyarbekir, ey kerreyên di ki diyesi di neqiş bî. Ey bamên zon Diyarbekir çi dî, çi nidî. Sûr bamên zon Diyarbekir çi dî û çi nidî û çi carmedî dîya, çi xeynê dîya, çi holê û çi xerabê dîya. Ancax sûr vera mi qise bikerdên, bamên zon bivatenî, ma pîr û pîya goş bidêne ci, ma pîr û pîya bidînî ki Diyarbekir çi dî û çi nidî. Inî 50 serre peyîn zî Diyarbekir zaf, zaf carmedê dî û zaf, zaf xayînê zî û xerabê zî dî. Diyarbekir inî 50 serro zaf, zaf hem ver şi û tey çîyon di zaf, zaf tepîya me. Çi semed Diyarbekir? Diyarbekir merkezo pîl o, şaristano pîl o. Hem tarîxî û tarîx xwu zî dewam keno. Çi semed Diyarbekir? Diyarbekir id êr sîyaset gêreno. Şima zon wertê, yanî merkez sîyaset inî welat Anqara wo. Merkezo bîne zî Diyarbekir o. Çi sîyaset ben wa bi. Siftê semênî welata hela yo partî sîyasî nona rue. Kongrê xo ya verîn watono gi Anqara di virazina. Siftê welatî ki bigêr eya partî beşku ser pay bimîni, bimonir, yenî Diyarbekir. Ey ya ver siftê partî ronê Diyarbekir dest pê kenî. Tey sîyasetmendaron vatên se, vatên rîyêr Ewropa Diyarbekir ra ravîyereno. Ma zî von, sîyaset Anqarî Diyarbekir ra vîyereno. Sîyaset Zazon iz Diyarbekir ra vîyereno. Raşta, medenîyet Diyarbekir ra ravîyerto. Ina veng yo qal nîya. Tarîx Diyarbekir ra dest pê kero, Diyarbekir ra vîyerto. Watono hema dinya cemed ib, buzul ib, etya watono gi mon cemed ib. Sê Ereb Yarımadası uca on şîn ib. Uca on dariston ib. Uca on cuyeyîşo ciya bi. La watono gi buzul, watono gi cemed helîya pê Mezopotamya, Anatolî, Diyarbekir, vîca meydan, vîca werte. Milet tîya zaf şaristan, zaf kultur nêyo. Sumer ra bigir hetonê Asuron. Asuron Diyarbekir û Mezopotamya welat ma, şarê ma pêrî virto vila. Asuron werê vatî 1400, 1500 ser hukum kerd nîzaro. Îtya ra big hetonê Şam, Heleb, pîr û pîya kerdî virto vila. 1400 ser, 1500 ser hukum kerd. Asur amê cay erd Zazon kerd bindest, kerd vila. Ama o împaratorê ku hend xwu qedîm dî, hend xwu quwet dî, hend xwu zalim dîn, Kurd, Fars, Zazay û miletê bîn pêr bî yo. Paştê Asuron zalimon ard war, newi ra, newi ra yo reng newi ini welatid xwu guret, milet newi ra wiriştî xwey, newi ra yona kultur, newi ra yona medenîyet dewam kerd. Û hema zî ew medenîyet ra tuernî yin ma hey dewam kenî ini welatid. No semeda ma sey Zazayên xwuser ma qerar guret, ma ma Diyarbekir id gaxan bikir, gaxan serra newî. Serrê tarîx Zazon id tim sernewî bi. Hema Xirîstîyanon hema ser bibarek nikerdê, hema serra newî û serra kohon hesab nikerdê kalkon ma Zazon. Ser newî, ser bimbarekê viraştê, geşt kerdê. Kultur xwu deyn cuyeyîş. Urf û edêt xwu neyn ri. Yo ser dewr kerdên, serra newî ri vatên merheba. Ma ez inî kultur kalkon xwu inî serron peyînon id bivîn. Xêj Ezirgon û Varto Dêrsim id inî kultur nimend. Ey ceyon diz wirde wirde ew asmîne be. Inî kultur ma, inî urf û edêt ma, gaxonê ma, bi zonê ma û bi urf û edêtê ma, kultur ma bimbarek bî. Inî serron peyên cayê ki bimbarek bên, wirde wirde sey îtîqat ma yê ki dîn ma û ki ma musenî kitabon ra, malon ra, seydon ra, sinê ki agêra zon şar, zon serdeston, inî kultur ma zî wirde wirde bivîn, cawo esti asmîne bi. No semede Diyarbekir. Zazayê veroj û Zazayê mîyonî, yanî Zazayê mîyonî Çolîg ra ci big hetonê Malatya. O yo binê kiştê Diyarbekir. Inîn wirde wirde gaxon xwu vîra kerd. Inê kultur û edet xwu vîra kerd, terk kerd. Zazay veroj Swêrek ra bigir, Çermûg ra ci big hetonê wertê Diyarbekir. Inê kultur, inê tarîxo xwu vîra kerd. Ma waşt gaxon îtya bimbarekêk newi ra mesaj bidir kî Zazay nimêrd, hema mezel nikot, niwazên zî mezel şima bir. Zazay hema weş, hema hey sêr xwu ya, zon xwu ri wahar vicên, kultur xwu ri wahar vicên, tarîx xwu ri wahar vicên, tuêrn Zazon, tuêr Sasanîyon, tuêr Deylemîston hema nivo tamom û nibeniz tamom. Hetanî ma mevaj tamom, tamom niben. Ma weşt ini mesaj bidir. Ini semede yo ay sêdêro ez ameya sêdê Şaraber ra ci bigir, hetonê merkezî kî, kongreyî kî, cawo kes çi beşk uca yo salon tepiş. Senetkaron ma, şairon ma, nuştoxonon ma biyero pîhet. Pîya yo şew Zazakî qise bikir, şîron xwu Zazakî biwon, hîkayeton xwu, vistanekon xwu, sonikon xwu, mîkrofon bi qerebalix miletê xwu ra, mileta aw çîyo ey wonenî, ey nusenî, ci fom kerd, e milet pêro uca de pîhet û şên bikir. Ina şênayîye xwu serra newî şên bikir. Ni semeda Diyarbekir. Va gêrey, 10 roj zêdîyer gêre. Yo bi yo merkezê kongro gêre, ca çinî bi. Peynî yo şans mend. Mi va ez şêr unîversîte. Unîversîte zî ca bi, ma tepşên. Ca çinî, ma şên yona merkez Zazon. Nîyo ma şên Siwerek, nîyo ma şên Xarpêt, nîyo ma şên Çewlîg. Ma emser waşt Gaxon sey Zazay xoser, nîyo Zazon mîyonon id, yanî merkez Zazon id, nîyo zî Zazay Veroj id bimbarek bikir, ama Diyarbekir hem veroj, hem zime û hem iz Zazay mîyonîn tê cuyênî. Qandê hendê Çewlîg, Çewlîgij hey Diyarbekir cuyê. Hendê Swêrek, Swêrekij Diyarbekir cuyê. Xeylek zaf iz Xarpêtij itya cuyê. Dêrsimij iz tîya de, iz tîya cuyê. Yanî ina merkez, merkezê eynî wext xwu d merkezê Zazon a, tîya ra merkez. Ew semed Diyarbekir. Allah vacir, İsmail Sarı, ti xêr amê, sero çimon ser. Süleyman Ertuğrul Hoca, selam aleyküm. Şon şima pîrûn xeyr ib, gelê ombazon von. Şon tu zî xeyr ib, xoca û ercîyaye, ez ya ra me Çolîg, niwêş tu bî xesxone ra, mecal tu çî re ma neşkew bî vînir. Ti biwaz ez tu rê link bişaw bî program, xoca û ercîyaye. Belê embazên, pîrûn merkezon id ca salon nimêndib. Hetonê 21 Şibat ca nimendib. Mi niwaşt ez cewku vêvê tê vêv bên. Uca id tepiş ca, çunkî mi waşt yo tîyatro gurbî biyar, wa amfî salon rind ib, wa cîyaz cî rind ib, wa roşnayê xwu rind ib, wa sînevîzyon çi beşkî ramojnir, senatkar wa tom bigir karo ku kên, wa tom bid miletê xwu. Semeda cem ku tê vêvê bên uca nitepişt. Her ne ey de mi va baş a ku yo cawo ku heqeten zî gorê miletê ma, şan û şoretê miletê ma cawo rind ib. Dîcle Üniversitesi ca bi, bacê zî kadro kerd tamam. Nasnameyê yînê ke kîmlîgê yin waşt bi ey zî dey to dîlekçeya ma îzê xwu guret û eya roj ra nat ma ey xebitîyên. Roj roj, gom bi gom xebatê ma ver şina, 15 roj cuwa pê Gaxonê Diyarbekir a. Înşallah bimbarek. Embazên, sucê ma rê mi serd guret çor roj. Hîrê roj cuwa ver hal mi çin e, neşken wirzi payîz. Ama ruh Gaxon, ruh xebat, ez niweş bînî sê nibîne ez mon cinon kir. Nibînî ke ez sarê xwu werxon berz xwu sare û vaj ez niweş a. Ebe zêr ew niweş hal xwu ra şiya Dîcle Üniversitesi, mi waşt pankart may Gaxonê is ija daleqnir. Ez şiya va edet yi gerek newra serê pankarton daleqneyîş çîn a, ez newra îzin digir. Mi newra yo dîlekçe nuşt, îzin taleb kerd. Dîr roj id inî îzin înşallah vîje. Ez şina uca, cawo ku milet non aw wina, öğrenci, yanî wendox non aw win şimê. Ija in pankartê Gaxon daleqne. Cawo ku ma vajî ki beş beş, per per unîversîte şima zon est. Fakulte esto, her per, beş beş est şima zon. Unîversîte hendê yo şarebera, sê ma vaj erd sarcon gird yo arazî yo. Uca de cîya cîya mekteb est, merkez est. Uca mi da, mi dîlekçe do ez ame. Abdurrahman Argeş, ti xêr ame çimon ser. Birgül Yılmaz, ti xêr ame sar û çimon ser. Embazên, Süleyman Ertuğrul Hoca, ti eşkên binusir, ti biwase ez tu rê link bişaw, eger tu musait se bi yo silam kilam tu ma bigir. Eya ver ez yo Ferhat Elî, ti xêr amê, silam û kilam. Ez yo kilam, ez ê bon kilam esta, ez yo kilam neşir bikir, wa vajir hetonê şima amê. Ez ê bon ina kilam, ez vana qey Mehmedê Dêrsim a, şaş nêbî. Dadilo, dadilo, Mehmedê mi. Dax beg bivêso Mehmedê mi, ozevê mi, cencê mi hênî yo. Mae qedaye tu laj bijero biko, mi va dax bego vêsaye meso, pasaye temirî lazê xo kişîyo, heso dirvetino, roza mordemêk ama dust biko, yê dax begî ser o helîyo. Daye tim aşîr danê pêro, ma nêdîyo hêfê keş elde pêsin cêrîyo. Bêçika dismenîya melem nêvirajîyo, kilê dirvetîya mordemî ser nênîyo. Hot cematê Heqîye ke bive cematê min o, lazê Bolê Gul wertê cematu de nîyo. Lazê Bolê Gul ewro gino waro, hot gam mi ser o mi vera nîyo. Cematê min o dey roza cunê dax beg çut qedîyo. Tifongê loluno bolî xitama ma hurdî xortî ser o ro cêrişîyo. Da qele cixê biko sara mi hedî, hedî. Dae çekune me hala mi de ye. Xalê mi sonê qolê qelê cuxê sekune ho gegeredî. Ma hevana koranya olî biyero bêne mi rê ye. Lazê mi ve xo deşt çimeyt ve çimo megeniyedî. Way de biko, biko, dae ve qeda lazekê mi Rûmîyo, lazekê mi Rûmîyo. Qomo sima ve Heq kenê. Xeylê waxto, xeylê çaxo mi lazekê ho nêdîyo, mi lazekê ho nêdîyo. Xal na wame qolê qelê zuxêra wereza têgeyniyo. Ax wereza têgeyniyo. Da qelê cuxê mi va şirtê viyalê rejî. Kekê Koyk vano dîrê tenê çîpî mi de. Şêrî Paşxank çê Şerîf Beyî, çê Şerîf Beyî. Vano pêro de ma ve zerro vêsaye ra pêro dîme. Solê zorê tifongî meyîtê lazê xo orte ra vejî. Meyîtê lazê xo orte ra vejî. Vay de biko, biko, daye ve xeda lazekê mi ro nîyo, lazekê mi ro nîyo. Moe vana xal naye wa me qolê qelecixê ra. Ax wereza têyo, wereza têyo. Cem Memedê Dêrsim wertê nûr ib, vilan ib, gulan ib. Cumalî Qehreman Xoca, ti xêr amê. Cumalî Qehreman Xoca, ti biwaz ez WhatsApp tu link şawen. Süleyman Ertuğrul Xoca von Macîd bira îstek bo tu çin o. Xoca WhatsApp tu est se ez eşken link bişo. Aw qidi ben. Pê linka şima yên. Program pê linka beno. Eger şima biwaz, saro çimo ser. Sakîne Özkan, ti xêr ameya, çimanê mi ser ameya. Çitor a, rind a, sekina, weş a? Hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar. Sakine arkadaş, hayırlı akşamlar. Hoş gelmişsiniz. Sakine arkadaş, sen link atayım mı? Programa renk vermek etkinliği için çalışıyoruz, biliyorsun, takip ediyorsunuz İstanbul'dan, uzak da olsanız. Evet, programın ilk bölümünde Zazaca biraz değindim. Gagan etkinliği düzenlemişiz, biliyorsunuz. Biz Zazayê Xoserî, bağımsız Zazalar, bu sene Zaza tarihinde çok önemli bir kültürel geleneğimiz olan yılbaşı geleneği. Daha dünyada 2023 yıldır tarih, resmi tarih yazılıyor. Oysa ki dedelerimiz, atalarımız bu resmi tarih öncesinden beri bu topraklarda kendilerine, bu toprakları kendilerine yurt etmişlerdi. Ve biz o zamanlarda yılbaşı kutlardık. Yılbaşı 363 güne göre dedelerimiz ta o dönemde tespit etmişlerdi. İçinde bulunduğumuz bu ayın 21'inden gelecek ayın 13'üne kadar bir ay boyunca Zaza tarihinde bir gelenek olan eski yılı, içinde bulunduğu yılı devredip yeni yılı karşılama bayramı olarak serserra newî, serra newî bimbarek kerdî. Bu geleneğimiz geçmişten, çok geçmişten bugüne gelen köklü bir gelenektir. İnsanlarımız bir ay boyunca yeni yılın bütün tozu dumanını, onun ağırlığını, eski yılın, pardon, içinde bulundukları yılın bütün tozu dumanı, ağırlığını, iyi yanı, iyi olmayan yanlarını değerlendirir. Bu ayda değerlendirir. Herkes evini, parkını düzeltir. Gagan ayıdır. Yemekler yapılır. O dönem yemekler kültürümüzde neyse onlar yapılır, hazırlanırdı. Ve en son bir kal, bir de pir. Kal ihtiyar roluna girer, sakal bağlar hayvan tüyünden. Ve Zaza geleneğinde o dönemki giysileri giyer. Evet, Bir baston alır eline, zor yürüyen bir ihtiyar. Artık sınırına gelmiş, sonuna gelmiş bir ihtiyar imajı verirdi. Bu eski yılı temsil ederdi. İçinde bulunduğumuz yılı temsil ederdi. Bir de pir vardı. Pir de gene erkekti. Orijinali böyledir. Ama bu pir de biraz o kaldan daha çok çok, biraz değil, çok çok daha güzel, iyi giyinmiş, şık giyinmiş. Deyim yerindeyse kalın pir toplumun içine çıktıkları zaman espri yapılırdı. Kalo sen artık yaşlısın, sen gittin. Gelin güzeldir. Sarkıntılık yapanlar bile vardı kültürümüzde bir espri olarak. Pir de yeni yılı temsil eder. Ve yeni yılı karşılamak için kalo pir el ele verir, bir de yardımcıları vardı. O yardımcı da eline bir torba alırdı. Onlarla gezerdi. Sokağa çıktıktan sonra bunlar karabalık olurdu. Ev ev gezer, geşt, yani pay, yeni yılın payını isterler. Bu pay kimi aile para, kimisi nohut, kimisi kurutulmuş meyveler vesaire karışık verirlerdi. Kalo pirle birlikte yardımcısı toplayan, yardım toplayan yardımcılarıyla birlikte ev ev gezer, hal hatır sorarlardı. Bazı evler kapıdan onları karşılar, paylarını verir, uğurlarlardı. Bazı evler ise daha şenlik olsun, daha güzel bir şeyler olsun, eve alırdı kalo piri yardımcısıyla birlikte, varsa karabalık grupla birlikte içeri alırlardı. Hal bir hal ederlerdi. Sonra kalo pir çıkardı o evde, başka evlere doğru Gaxanı mübarek ederler, kutlarlar. En son durak kendilerini seçtikleri bir evde gider, o evin hanımlarıyla, gelinleriyle birlikte topladıkları yiyecek ne varsa onlar ortak paylaşır o karabalıkla birlikte. Köyse köy sakinlerinde fakir olan kimler varsa onların payı dağıtılırdı ve evlenmiş kızlara anneler, ana babalar o zaman gereksiz neyse, kızın ihtiyacı neyse hediyesi olarak bir şeyler götürürlerdi. Böyle bir yıl bizde Gaxan etkinliği olarak devam eder giderdi. Bu tarihi geçmişimiz, bu geleneğimiz son 50-60 yılda azmine oldu, terk edildi. Biz buna dur demek için Gaxan, Gaxan, Gaxan diyoruz. Her halkın bir hikayesi var. Zazaların hikayeleri geçmişten bu yana çok az olsa başka egemen güçlerin, başka egemen güçlerin yönetimleri altında ya da kenarında yok sayıldılar. Tanınmadılar, sıradan görüldüler ama Zazalar çok gururlu, hiçbir zaman da sıradan olmadılar. Başkaların tenezzül ettikleri birçok şeye tenezzül etmediler. Örneğin Zazalar kendi topraklarını sahip çıktılar güçleri oranında. Ama hiçbir zaman güç olup başka toprakları, başka milletlerin hakkını, hukukunu kendilerine mal etmek için öyle başkaları gibi acımasızca eylemlere girişmediler. Zazalar çok önemli bir özelliği var. Çok temiz bir halktır. Zaza kültür geleneğinde gerçekten müthiş bir kolektivizm vardır. Kadın erkek birlikte çalışır. Birlikte hal bir hal ederlerdi. Düğünlerde birlikte halay çekerlerdi. Yaylada birlikte çalışırlardı. Köyde birlikte çalışırlardı. El ele verip bir hayatı sürdürürlerdi. Zaza kültür geleneğinde Zazalar çok gururludur. Zazalar hiçbir zaman dilenmedi. Hiçbir zaman da dilenci olmadılar. Gerçekten bu halen devam ediyor. Ben bu ülkenin batısından doğusuna kadar gezmediğim il, ilçe kalmadı. El avuç açan Zazayı da görmedim. Bilinçli son yıllarda soruyorum. El avuç açan insanlar Allah kimse muhtaç etmesin. Gerçekten ihtiyaç sahiplerine diyeceğim hiçbir şey yok. Ama bunu adet eden bazı kesimler var. Gerçekten varlıkları da son derece yerinde. Ama adet etmişler. Bir kültür, bir dilenci kültürü var. Onlardan bazıları bunu devam ettirirler. Ben özellikle araştırır, sorarım. İçlerinde bir Zaza çıkmadı. Dolayısıyla Zazalar gururlu, temiz, dürüst bir millet. Çok sıkıştığımızda kültürümüzde önce ana babamızdan, abimizden, amcamızdan, dayımızdan, sonra komşumuzdan geçici borç ederiz. Sonra adam gibi çalışır, o geçici borcumuzu geri iade eder, teşekkür ederiz. Böyle bir kültürden yetişmiş bir millet. Kültür bugüne kadar süre gelmişse çok kadim, çok eski, çok geleneksel bir kültürdür. Çok gururlu, çok onurlu bir kültürdür. Bu son yıllarda onun etkisiyle başta tarihimiz yok sayıldığı gibi bizler yok sayılmaya başladık. Bizler kimlere el attıysak o eski cömertliğimizi gösterdik. O eski cesaretimizi gösterdik. Kime çalıştıysak yok sayıldık. Kime çalıştıysak hep öteki sayıldık. Kime çalıştıysak, ah işte yardımcımdır. Kime çalıştıysak, benim için çalışıyorsa iyidir. İyi bir cesareti iyidir. Dürüsttür, sağlamdır, örgütçüdür, teşkilatçıdır denildi. Ama kendi hanesine hep saydılar. Hep kendi hanelerine saydılar bizleri. Bizleri emekleri görmezden geldiler. Ve bizleri emeğimizle birlikte kendilerine mal ettiler. Şimdi ne acıdır ki bu böyledir. Bakınız, Zazalar yaşadıkları bölgede komşuları hangi millet olursa olsun zulme uğramışlarsa sahip çıkmışlar, evlerini açmışlar. Yer yer zalime karşı mazlumun yanında saf tutmuşlar. Cephe almışlar, bedel ödemişler. Evet, bedel ödemişler ve halen ödemeye devam ediyorlar. Zazalar bir kültürü, bu kültürü çok çok erdemli bir kültürdür. Çok mertçedir. Zazalar namaz kılar, dua ederlerken bile önce komşu, Ya Rabbi önce komşuma, Ya Rabbi önce bütün ümmete, komşuma, sonra bana nasip et iyi olan şeyi demiştir. Böyle dua ediyorlar. Halen de böyledir. Dolayısıyla biz hep misafirperver olmuşuz. Biz hep buna ona kucak açmışız. Biz hep soframızı komşumuzla paylaşmışız. Komşumuzla paylaşmışız. Misafirimizle paylaşmışız. Misafire misafir muamelesini yapmışız. 3 gün aldığımız misafirin nereye geldi, nereye gideceğini sormamışız. Üçüncü gününde de sormuşuz. Bir ihtiyacın var mı? Nereye gidiyordun? Bir sıkıntın var mı? Ona eşlik eder, hedefine gideceği yere kadar gitmişiz. Dolayısıyla hiç kimseyi arkadan vurmamışız. Geleneğimizde başkalarına arkadan vurma hiç olmamış. Belki bu cömert, bu ev sahipliği geleneği sayesinde halen kaybolmamışız. Birçok millet ve diller kayboldu gitti. Biz halen örgütsüz olduğumuz halde halen ayaktaysak, mertliğimizden, cömertliğimizden, dürüstlüğümüzden, geleneklerimize bağlı kalışımızdan dolayıdır. Dolayısıyla bu son 50 yıldır bu giderek yıprandı. Biliyorsunuz, ulus devlet 1789'da Fransa'da meydana geldi. İlk ulus devlet örneği Fransız devletidir. Daha sonra bu Avrupa'ya yayıldı. Süreç içinde bu batıdaki devletleşme, uluslaşma süreci doğuya yayıldı. Ufak ufak devletler kuruldu. Parça parça ulusal devletler meydana geldi. Biz bu süreci geçmişten, tarihte bizi yok etmeye çalışan gruplar bizi sırf şehirleşmememiz için bizi dağ yamaçlarına tutan, kendimizi savunmak için dağlar ancak bizi korumuştur. Biz dünyanın hızlı gelişiminden geri kaldık ister istemez. Ve Cumhuriyet'in ilk yılları biliyorsun çok acı yıllardır. Şeyh Said, Seyyid Reza olayları vardır. Tekrar bastırılmış bir halk gerçeği. Yok sayılmış. Diri diri mezara gömülmüş bir halk gerçeği. Hemen toparlaması mümkün değildi. Ta yıl 1960-68'lere geldiğimizde yavaş yavaş yeni bir uyanış, yeni bir arayış, yeni bir süreç başlıyor. Ve bu süreç de Zazalar için tarihi bir dönemdir. Avrupa'da, diasporada başlayan Zaza bilinçleşmesi, dil, kültür, sanat ve giderek politikleşen bir Zaza kimliği var. Bu kimliği korumak için, tarihimize sahip çıkmak için, kimliğimize, dilimize, geleneklerimize, örf ve adetlerimize, Gaxan, Kurmaşkan, daha nice nice haftalarımız, günlerimiz var. Hızır'ın ayı, Hızır'ın haftası var. Bizim geleneklerimizde çok fazla haftalar var, aylar var. Her biri değişik, farklı farklı anlamlar yüklenmiş dedelerimiz tarafından. Biz yeniden örgütlenip tarihimize, dilimize, kimliğimize sahip çıkmaktan öte başka hiçbir şansımız yoktur. Ve bu şansı değerlendirmek isteyen bizler tarih karşısında sorumluluk görevi üstlenmiş bizler elimizden ne geliyorsa fazlasıyla yapmak zorundayız, yerine getirmek zorundayız. O çabanın içindeyiz. 21. yüzyıldayız. Bu yüzyıl çok hızlı bir yüzyıldır. Daha benim yaşım bir hafta sonra 53'e basarım ben. Ben ilk doğduğumda doğduğum köyde elektrik yoktu. Biz klasik lamba önünde ders görürdük. Biz klasik lamba, gaz lambası önünde hayat sürdürdük. Biz gaz lambası, fanos dediğimiz kulpunu alır, gece eğer bir eve misafire giderdik, onunla gider gelirdik. Elektrik, bildiğimiz pille çalışan elektrik bile herkeste bulunmazdı. Bırakın onu, şey bile yoktu. Modern çağda herkesin cebinde olan küçük evde yoktu. Öyle bir ortamda dünyaya geldim. Medrese okulunu okudum ve ilkokul, daha sonra devam eden hayat. Bu 53 yıl süre içerisinde dünya çok hızlı gelişti. İlk 13-14 yaşıma geldiğim zaman doğup büyüdüğüm köye elektrik geldi. İlk kez elektrikle tanıştık. Sonra radyo, televizyon, teyp. İyi hatırlarım. Yıl 1982. Bizim köyde, kocaman köyde, Benim amcam rahmetli Hacı Musa'nın bir televizyonu vardı. O da Almanya'dan getirmişti. O zaman Kit diye bir dizi vardı, Amerikan dizisi. Biz çocuklar giderdik onu kaçırmamak için. Hacı Musa'nın evinde tıklım tıklım olurduk. O diziyi izlerdik. Sonra Yeşilçam filmleri başladı. Televizyonlarda filmler önce verilmiyordu. Giderdik, Sarcan, Karakoçan'a çok yakın bir yerdir. Giderdik, kaçardık, giderdik sinemalarda. Hatta bazı kahvelerde, televizyonlarda, orada burada Yeşilçam'da çevrilen filmler izlerdik. Yılmaz Güney izlerdik. Cüneyt Arkın sonra çıktı. Onu izlerdik. Kemal Sunal çıkmıştı. Şakacıydı. Anlamadığımız bu dilde bile mimiklerle anlaşılır olduğu için filmde rol oynayan sanatçı, aktör gülerken, güldürürken biz de gülerdik. Anlamadığımız bir dile anlıyormuş gibi davranır, gülerdik. Sonra bir araya gelir, toplanır, anlatırdık birbirimize. Anlamadığımız bir şeyi anlıyormuşuz gibi anlatırdık. Öyle bir dönemden geçtik, öyle bir ortamda büyüdük. Ve daha sonra bu hızlı gelişen dünya, çok iyi biliyorsunuz ki, işte artık daha önce Bingöl'den Elazığ'a günde bir kere bir otobüs bulamazdınız. Bir otobüs, şehirler arası otobüs bulamazdınız ki şehre gidip gelesiniz. Hususi araç kimsenin yoktu. Hususi aracı olan ilk, ben biliyorum 86 yıllarındaydı. Sarcan'ın ilk bir kırmızı minibüsü olmuştu. Herkes diyordu falan kesin kırmızı minibüsü vardır. Evet. Böyle bir dünya hızlı bir şekilde gelişti. Yollar yapıldı. Evet, uçak, kargo uçakları üzerimizden ayda yılda bir geçerdi. Millet saklanırdı, derdi ki gavur bizi görür. Böyle bir ortamda, böyle bir dünya. 50 yıl önce, fazla değil, 50 yıl önce. Şimdi neredeyiz? 21. yüzyıldayız, değil mi? Her birimizin cebinde akıllı telefon var. Hem televizyondur, hem radyodur, hem CD'dir, hem kulaklıktır. Yani hem sinemadır, bir dünyadır. Yani dünya olmuş bir köy, cebinde taşıyorsun. Yan cebinde ya da iç cebinde taşıyabiliyorsun. Elinde taşıyorsun dünyayı artık. Bu kadar hızlı gelişti. Bu kadar hızlı gelişen bu dünya, örgütlü devletler, örgütlü toplumlar ayak uydurması zor bile olan bir dünyada Zaza dili, Zaza aidiyatı, Zaza milleti halen bütün imkansızlıklara rağmen ben varım diyorsa, halen ben varlığımı sürdüreceğim diyorsa, bu Zazaların köklü bir gelenek, bir tarihinden miras kaldığı apaçıktır. Devleti olanlar asimile oldu. Devleti olanlar artık kendini zar zor ayakta tutmaya çalışıyor. Hiçbir kurumu olmayan biz Zazalar halen kendimize güveniyor ve halen Zaza inatıyla biz varız diyoruz, bir tarihimiz var diyoruz, hikayemiz var diyoruz, dilimiz var diyoruz ve bunun için çabalıyoruz, çabalar içerisindeyiz. Çabalarımız bu kadar gelişen, hızlı dönüşen bu dünya karşısında belki bir nokta kadar görünse de ama umut var ediyor. Ama umut, umut, umut var ediyor. Dolayısıyla biz ne yapıp edip bu şanlı geçmişimize, bu temiz geçmişimize, hiçbir halka, hiçbir tekiye katil olmayan geçmişimize, tertemiz geçmişimize, tertemiz bir geleceğe taşımak için elimizde ne geliyorsa fazlasıyla yapmak durumdayız. Onu yapmaya çalışıyoruz. Bu sebeple önce kendimize sahip çıkmak zorundayız. Bu nedenle birbirinize sahip çıkın, dilinize sahip çıkın, itikadınıza sahip çıkın lütfen. Lütfen sizin için her konuşana, her vitrine oynayana değil, sizin için pratiğiyle, söyledikleriyle uyumlu olan kimler varsa etrafında bir araya gelin, toplanın, tartışın, saatlerce, günlerce konferanslar düzenleyin, toplantılar düzenleyin, etkinlikler düzenleyin. Birlikte halay çekin, birlikte konuşun, birlikte tartışın. Çözüm arayın, çözüm arayın, çözüm arayın. Varlığımız ancak örgütlenirse devam eder. Örgütlenmesek yok olur gideriz. Kıymetli takipçilerim, bir insan bir insandır, iki insan bir örgüttür. Bakınız, örgütlenelim, örgütlenelim. Zaza milletine, Zaza ırkına, Zaza aidiyatına örgütlenmek ekmekten, sudan daha, daha, daha önemlidir. Lütfen her birimiz kendimizi değil, her birimiz sorumluluk altına girelim. Halkımızı, dilimizi, kültürümüzü yeniden ayağa kaldıralım, örgütlenelim. Lütfen. Kimin elinde ne geliyorsa. Siyaset biliyorsanız, seviyorsanız siyasete katılın. Sanatta yetkinseniz sanatınızı icra edin. Birbirinizi sevin. Yani siz neye inanıyorsanız, inançlarınızla birlikte, dilinizle birlikte inançlarınızı yaşayın. Lütfen. Lütfen. Ben bu programın yarısını Zazaca konuştum, sonuna kadar da Zazaca konuşmak istiyordum. Çünkü Zazaca konuşmazsak biz diyalekler birbirimizi anlamazsak dil birliğimiz oluşmaz, ruh birliğimiz oluşmaz. O yüzden ısrarla Zazaca konuşalım, yazalım, okuyalım diyorum. Ben çalışmalarımın %95'i, bazen %100'ünü Zazaca yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar, bir gülle bahar gelmez. Zazaca'ya önem veren, Zazaca konuşan, yazanların sayısı az değil. Ama birlikte değiller. Çok dağınığız. Bizi bir yapacak bir otorite ihtiyacımız var. Bu otorite gönüllü bir otoritedir, demokratik bir otoritedir, tartışan bir otoritedir, kolektif bir otoritedir. Böyle olursa doğru olur. Bu otorite kontrolcü değil, bu otorite sekter değil, bu otorite gönüllü bir otoritedir. Bu gönüllü otoriteye, bu güce kavuşmamız gerekiyor arkadaşlar, değerli izleyiciler. Yoksa yok olur gideriz. Bakınız, tarih bir gün Zazalar da varmış. Ama kimliklerini, dillerini kaybettiler, başkalaştılar demesin diye az bir şey nefsimize, az bir şey gururumuza, az bir şey bize ait olan değerlere sahip çıkalım. Lütfen ama lütfen sahip çıkalım. Pınar Çelik, hoş gelmişsiniz. Pınar Çelik, siz niye böyle bir link göndersem gelseniz, biraz da yardımcı olsanız, biraz siz konuşsanız, ben sizleri dinlesem, biraz halkımıza sizlerin perspektiflerinizi alsak, kadınlar biraz dokunsa bu mücadeleye, kadınlar biraz bir yerde tutsa, bütün dünya nasıl yapıyorsa biz de en azından onu yerine getirebilsek, kadınsız olmaz, gençsiz olmaz. Kadınsız hayat olmadığı gibi kadınsız teşkilat da olmaz, örgüt de olmaz, siyaset de olmaz, sanat da olmaz. Olsa da estetik olmaz, olsa da sanat olmaz, olsa da adaletli olmaz. Olsa da hedefi derin olmaz. Olsa da hedefe ulaşmaz. Lütfen. Ben yıllardır bağırıp çağırıyorum. Rica ediyorum. Arkadaşlar, düşün önümüze. Tutun bir yerde. Başlayın bir yerde. Bu geleceğimiz kadınlarımızla, gençlerimizle, çocuklarımızla ancak kazanılır. Zaza siyaseti bu kadar güdük kalmasının en temel nedenlerden biridir. Biri de kadının siyasette aktif olmamasıdır. Zaten yeni olan bir siyasi hareket, bu da kadınsızdır. Kadınlarımız, niye seyirci oluyorsunuz? Siz erkeklerden ne bekliyorsunuz? Bu bir kültür müdür? Kültürümüzde bu yoktu. Ben az önce söyledim. Bizim kültürümüzde kadın erkek el ele verirdi. Düğünde, dağda, çarşıda, yaylada, her yerde birlikte. Ama bu son 50-60 yıldır kısmen bazı Zaza merkezlerinde başkalarının etkileriyle bu terk edildi. Sanki kadın eşittir evde süpürge süpürmek, yemek yapmak, temizlik yapmak, çocuğa bakmak ile sınırlı tutuldu. Oysa ki gerçek böyle değildi. Evet, insanlık tarihinden bu yana ana, yani kadın, birinci önceliği, birinci işi tabii ki çocuğunu büyütmektir. Çocuğuna bakmak ile geçmiştir. Ama kadınlar bizim tarihimizde her zaman erkekle yan yana, her alanda sırt sırta vermişlerdi. Bu son yıllarda epey terk edildi. Bunu yeniden toparlayabiliriz. Bunu yeniden eski günlere kavuşturabiliriz. Bunu ancak kadınlarla birlikte yapılır. Kadının işine, gücüne erkeklerin yön vereceği bir şey, bir anlayıştan daha çok kadının çalışmasına kadının yön vereceği bir anlayışı savunuyoruz. Yüksel Batubay, ti xêr ame, İlhami Çarıtekin bira, ti xêr ame. İlhami Çarıtekin diyor, von yo hak kal bur wa veng tu abir. İlhami, ez hal niweş a, hal mi çi. İlhami bira, çer roj cuwa ver, ez estê mi, puestê mi, her çi mi de. Eke zî ti bon ci ra se, timon mi ona lombe mombe ke mi zerrona binê ya, rind muejna ra belkî. Hal mi çin, çim mi vêşên, sarê mi decen, qirikê mi decena, mon hermon mi decen, paştê mi decena. Ama ruh mi zî decen, ma bindest. Pınar Çelik, Şahin ne diyor? Bir dili, bir kültürü aşılayan diğer jenerasyona aktaran annelerdir. Annedir diyor. Şüphesiz öyledir. Pınar arkadaş, şüphesiz aynen öyledir. Kadındır diyor, katılıyorum. Taşımaya çalışıyoruz. Dilimizi türkülerimizle, yürüyüşlerimizle ses olmaya çalışıyoruz. Sizi takip ediyorum. Pınar arkadaş, sizi takdir ediyorum. Gerçekten dilimizi bugüne kadar taşıyıcıları olan 1990'lara kadar kadınlarımızdı, annelerimizdi. Ama 90'lardan sonra hızla gelişen bu dönüşümde giderek Kadınlarımız şimdi, siz yurt dışındasınız ama şimdi Zaza coğrafyasındaki kadınlarımız artık çocuklarına "Oğlum, kızım, Türkçe öğren, Türkçe konuş. Bak televizyona, bak diziye, Türkçe iyi öğren, okula gittiğin zaman zorlanmayasın" diye. Annedir, ne yapsın? Çünkü biliyor ki çocuğu Türkçeyi önceden bilmese, 7 yaşına geldikten sonra, hatta 5 yaşına itibaren anaokuluna almaya başladılar. Gittikten sonra orada zorlanır, orada zorlanır, dışlanır, dersleri zayıf geçer diye anneler şimdi çocuklarına daha bebek yaşta Türkçe konuşurlar, Türkçe seslenirler. Ki çocuk büyüdüğü zaman Türkçe dilini, diksiyonunu güzel konuşsun diye, okulda zorlanmasın diye, derslerinde zorlanmasın diye, sınıfta kalmasın diye, arkadaşlarının, okul arkadaşlarının gerisine kalmasın diye şimdi anneler çocuklarını hem bilinçli bir şekilde hem isteyerek asimile ediyorlar. Bunun için biz erkekler ne kadar çalışsak da bizim toplumumuzda biliyorsun kadınların son yıllarda yeri, cemaati çok ayrılmış. Erkek kadın arasında adeta birer ayrı mezhepmiş gibi, karşıt mezheplermiş gibi ayırmışlar. Kadın erkek bir araya gelip dertleşemiyor, toplantı yapamıyor, karar alamıyor. Bu nedenle kadınlarımız örgütlenmeli ki kadınlarımızla birlikte toplantıları almalı, dertleşmeli, karar almalı ve kararı alıp pratik yaptırmalı. Bu nedenle kadınlar, kadınlar, kadınlar. Kadınlar artık son yıllarda çocuklarını en çok asimile eden kadınlar olmuştur. Bu bir gerçektir. Bunun aksini iddia edenler çıkar buraya, birlikte, nedenlerle birlikte, verilerle birlikte halkın içinde ortaya koyabilirim. Kendi ailemizden biliyoruz. Benim annemin babamın torunu, annem babam Türkçe bilmedikleri halde torun Zazaca bilmiyor. Bakınız, annem babam Türkçe bilmedikleri halde torunları öyle bir ortamda Zazaca bilmiyor. Çünkü teknoloji o kadar gelişti. Televizyonlar her birimizin evine, akıllı cep telefonlar her birimizin cebine inmiş. Ve anneler artık çocukları Türkçe konuşsun diye teşvik ediyorlar. Sınıfta kalmasın, okulda geri kalmasın, derslerinde geri kalmasın diye. Peki biz bu anneleri, bu kadınları örgütlemesek, siyasi bir bilince kavuşturmasak nasıl bu dilimizi ayakta tutarız? Çocuklar elden gidiyor. Çocukların, yeni neslin, Zazaca'nın süreç ister anayasal güvencesini sağlamak için. Bu süreç öyle kısa bir süreç de değil. Zazalar daha örgütlü değil. Zazalar daha yeni yeni tartışıyorlar. Kimi, her biri bir yere çekiştiriyor, çekiyor. Her biri ayrı kendini doğru buluyor. Her biri ayrı vitrine oynadığı bir süreç yaşıyoruz. Öbür tarafta Zazalar bir dernek açıyorsa karşıtlar Zazalar bizi bölüyor. Sanki çok birliklermiş de Zazalar onları bölüyor iddialarda bulunuyorlar. Yani Zaza hareketi, Zaza aydınları, Zaza özgürlükçü savunucuları büyük zorluklarla yol alıyorlar, mücadele ediyorlar. Seslerini ancak dar bir kesime ulaştırabiliyorlar. İlişkide bulundukları çevreye ancak ulaştırabiliyorlar. Onu da ne yazık ki sosyal medya üzerinden çok yapmaya çalışıyorlar. Şimdi oysa ki toplumlar geleceklerini var etmek için olmazsa olmaz örgüt, örgütsel çalışma, örgütsel yaşam, toplantı, konferans, etkinlik, siyasi parti, dernekler, gazete, günlük gazete, dergiler, radyo, televizyon, Ve en son tabii ki eğitim, en başta olması gereken eğitim Zazalar için en son olmuş. Böyle bir gerçekliğimiz var, böyle bir reel gerçeklik var, durum budur. Bu nedenle kadınlar bu işe el atmalı. Kadınlarımızın bu işe el atması için de araç gerekiyor. Araç nedir? Örgüttür. Siyasi örgüttür. Yani yasal demokratik partidir. Toplumu ancak yasal demokratik yollarla yasal demokratik siyasi politik program, projeye sahip olan siyasi parti kurumudur. Siyasi parti vazgeçilmez Zazaların dil kültürünü örgütlemek için bir araç olarak bir ihtiyaçtır. Bu ihtiyacı her Zaza dil kültür severi, her Zaza tarihini, coğrafyasını seven herkesin birincil görevidir. Onun yiyeceği ekmekten önce gelir. Onun içeceği sudan daha önce gelir. Onun evinden, onun çocuğundan, eşinden daha önce gelir. Zaza siyaseti örgütlemek, örgütlüğü yaratacak bireyleri ortaya çıkarmak ancak ve ancak, ancak ve ancak kolektif bir yaklaşım, demokratik, özgürlükçü bir yaklaşım, fedakar, bireysel fedakarlıklarla başlar. Bu bireysel fedakarlıklar fazlasıyla vardır. Bu bireysel fedakarlıklar örgütsel bir yapıya, örgütsel bir disipline, örgütsel bir hiyerarşiye, örgütsel bir harekete dönüştüğü zaman ve hedefler için plan, program, proje o zaman devreye girer. Kıymetli arkadaşlar, inanın ben 24 saat konuşsam yorulmam, bıkmam. Bakınız, inanın çok zor nefes alıyorum. 4-5 gündür hastayım ama itiraz ediyorum. Hasta değilim diyorum. Almanların dediği gibi, nein, ich bin keine krank. Ich muss gesund bleiben. Ich muss gesund bleiben. Das geht nicht. Wer macht das die Arbeit? Wenn ich schlafe, krank, wie geht das los? Almanların dediği gibi, Almanların söylediği. Almanların söylediklerini söylemeye çalıştım. Almanlar disiplinli bir millettir. Almanlar örgütçü bir millettir. Almanlar o yüzden bir ve iki Dünya Savaşı'nı yaşadıkları halde bugün dünyanın üçüncü büyük ekonomik gücüne sahiplerse, Almanların bir disiplin içinde, bir kolektivizm içinde çok çalışkan olduklarından dolayıdır. Çok çalışan, disiplin içinde çalışan, disiplinli bir kadroya ihtiyaç var. Zaza hareketi kadrosuzdur. Zaza hareketi disiplinli, istekli, fedakar, cefakar, hasta da olsa, parasız pulsuz da olsa, evsiz barksız da olsa, mutlaka ve mutlaka fedakarlığıyla, özveriyle, disiplinle, dürüstlüğüyle halkının geçmişini, geleceğini önemseyen bir anlayışla, bir öz disiplinle mutlaka bir araya gelmeli kadrolar. Geç kalmışız arkadaşlar. Kıymetli izleyicilerim, çok geç kaldık ama çok geç de değil. Hemen şimdi diyelim. Bir an önce diyelim. Çünkü biz bir avuç insanız. imkanlarımız maddi manevi olarak sıfır noktasında, hatta sıfırın altında. Sıfırın altında yaratılan değerler, o değerler çok kıymetli olur. Sıfırın altında yaratılacak olan değerler kesinlikle yıkılmaz olur. Sıfırın altında değer yaratalım. Sıfırın altından değer yaratırsak o değerler artı olarak bize geri döner, halkımıza geri döner ve gerçekten o zaman yenilmez, yıkılmaz bir irade, çelikten bir irade ortaya çıkar. Hiç kimse de önüne geçemez, durduramaz. Ölüm dahi bizi doğrularımızdan vazgeçirmemeli. Vazgeçiremez. Ben halkıma, onun diline, onun tarihine, onun kültürüne sahip çıkacağım. Bunun bedeli ölüm de olsa, ölüm hoş gelmiş, sefa gelmiş derim. Ölüm hepinizden, hepimizden uzak olsun. Ama öyle bir coğrafyada dil, kültür mücadelesini yürütüyoruz ki, özgürlük peşinde olan, özgürlük için mücadele ettiğini iddia edenler bile bizi zaman zaman bu ithamlarla bize ölümü gösteriyorlar. Bize aydınlığı değil, bize yolumuzu daha rahat yürümemiz için değil, bizi yolumuzdan etmek için nice nice entrikalar çeviriyorlar. Nice nice iddialar, nice nice birbirini devam ettiren tehditler bizi yolumuzdan etmeye çalışıyorlar. Bize inananlar uzaktan soğuk soğuk, kendine inancı olmadığı için bakalım, görelim hele ne olacak. Seyirci oluyorlar. Arkadaşlar, neye seyirci oluyorsunuz? Kime seyirci oluyorsunuz? Sizi inkar edenlere mi seyirci olacaksınız? Yoksa sizi tarihinizle, dilinizle var etmeye çalışan, emek veren, gece gündüz insanlara ulaşan insanlara mı seyirci olacaksınız? Tarafınız nedir? Hangi taraftasınız? Hangi tarafta olmanız lazım? Tarafınızı seçin. Bugün tarafını seçmeyen bertaraf olur. Bu bizden taraf değil. Bu etrafımız çevrilen, örgütlü olan yapılar tarafından bertaraf olur. Biz birey olarak kazanmışız, kaybetmişiz. Ne yazar? Önemli olan birlikte kazanmaktır. Önemli olan birlikte var olmaktır. Birlikte var olmak için de onun birinci koşulu olmazsa olmaz örgütsel bir yapıdır. Örgütü ortaya çıkarmaktır. Kolektif bir aklı ortaya çıkarmaktır. Kolektif bir aklın öncülüğünde, perspektifinde yol almaktır. Evet. Nec Ozan Başaran, ti xeyr ame, sar û çiman ser ame. Zaza Atli, ti xeyr ame, sar û çiman ser. Hesen Aydın, Hesen Aydın deza. O telefon mi tu dest. Hesen Aydın, ti amê welat, tor mi ra zaf nişt ro, ma pîya zaf sohbet kerd. Mi ya yo programê tu ra va, ez honc vona. Ez eşkera qal ken. Bê ters, bê lerz. Xo ti ra Malik Diyarbekir gawan nono. Madî manevî paşt lazim a. Embaz tu yê Diyarbekir de est, nizdî est, vajî şorê na gawan. 23 na aşma. Bu ayın 23'ünde arkadaşlarınızı yönlendirin bu etkinliğe. Arkadaşlar, telefonlarla arkadaşlarınızı yönlendirin bu etkinliğe. Bu etkinlik sizin etkinliğinizdir. Gaxan sizin tarihinizdir. Gaxanı yaşatmak sizi yaşatmaktır. Kendinizi yaşatmaktır. Kültürünüzü, dilinizi yaşatmaktır. Var olmanın bir aracı olarak da Gaxanı eskisi gibi layık olduğu yere kavuşturmak için, ama mutlaka bu etkinlikleri, bu çalışmaları takip edin. Hesen Aydın, Komo Cetuya kim yanındaysa selam söyle. Bak, telefonum var sende. Bir ara sor, nasıl gidiyor? İhtiyacınız var mı, yok mu? Değil mi? Arkadaşım, yazın tatile geldin, çok konuştuk bak. Bizim dilimiz kayboluyor. Yazdığım şiir kitap verdiğim zaman ne demişti? Macir Ciran abi, okuyamıyorum. Sana şiirlerimi okurken etkileniyordum. Doğru mu? Şimdi Zazaları örgütlemek lazım ki sanatçılarımızın söyledikleri şarkıları anlayabilsinler. Şairlerimizin yazdıkları şiirleri okuyup anlayabilsinler. O duyguyu alabilsinler. Evet, bunun için örgütlü olmamız lazım, güç olmamız lazım. Hasan, telefonum var sende. Yaz bana. Mutlaka ama yaz. Seni Diyarbakır Gaxanına uzaktaysın, gelemiyorsan dahi, geliyorsan gel, şeref verirsin. Gelemiyorsan maddi manevi ne yapman gerekiyorsa yap. Elinde ne geliyorsa yap. Etrafını, çevreni buna göre perspektif ver. Bizi takip ediyorsun. Birebir oturduk, konuştuk. Biraz da bu çorbada az bir şey tuzumuz olsun değil. Biraz böyle kendimize, kimliğimize sahip çıkalım Hasan Deza. İnci Sarıtaş, Albaza Erciyet'i xeyr ame, hoş gelmişsiniz. İnci arkadaş, sefalar getirmişsiniz. Hasan Kurnaz, Deza, hoş gelmişsiniz. Hıdır Çelikler hocam, hoş gelmişsiniz. Sefalar getirmişsiniz. Pınar Çelikler arkadaş, buradaysanız yazın. İsterim ki bana diyesiniz ki link gönder, biraz da bir şeyler biz söyleyelim. Ya ben indat demiyorum. Bakınız, indat demiyorum. Ben 24 saat konuşabilirim. Ama benim 24 saat konuşmam zuldür. Gerçekten zuldür. Gelin siz de biraz konuşun, destek verin, destek çıkın. Bir elin nesi, iki elin sesi var, boşuna denilmemiştir. Her birimiz bir yerden tutalım. Birbirimizi zenginleştirelim, birbirimizin fikrine fikir katalım. Birbirimizin varsa yanlış anlayışlarını düzeltmek için tartışalım. Birlikte karar alalım. Birlikte, birlikte ama birlikte birbirimize dönerek, Zazaların kültüründe biliyorsunuz, birbirine arkaya dönerek konuşulmaz. Cem yapılmaz, ibadet yapılmaz. Dolayısıyla mücadele de arkamızı birbirimize dönerek mücadelede bir yere gelemeyiz. Birbirimize, yüzümüzü birbirimize dönelim lütfen. İnci Sarıtaş yoldaş, Albaza Erciye diyor ki, xeyrî ma de bi bravo qedirgiran, we qedirgiran û zaf erciyaye. Kadınlarımız işte böyle. Önce bir kıvılcım gibi tek tek bir araya geliyor arkadaşlar. Sık sık yaptığımız çağrılar artık gerçekten netice almaya başladı. Birçok kadın arkadaş yazıyor. Birçok kadın arkadaş çalışmalarda yer almak istiyor. Kadın arkadaşların, kadınlarımızın, kızlarımızın önü açıktır. Arkadaşlar, biz başka uluslar gibi 300 yıldır örgüt, erkek anlayışının örgütte, çalışmalarda, siyasette hakim olduğu bir millet değiliz. Kim bu yola girerse o alır götürür. Kadınlar, örgütlenin, örgütlenin, bize öncü olun. Gerçekten birbirinize öncü olun. Zaza siyasetine öncü olun. Öncülük rolünüzü çok daha iyi, çok daha demokratik, çok daha geleceği var edin. Çünkü annesiniz aynı zamanda. Sizin elinizin değdiği her bir çalışma kendi şeklini alır, buna eminim. Kadınların şekil vermediği bir çalışma, kadınların şekil örmediği bir çalışmanın geleceği olmaz, yoktur da. Hele hele söz konusu bu Zaza toplumuysa, kadınlar başka uluslar, başka toplumlar için bir ordu, güvenlik için ne kadar önemliyse, Zaza toplumunun dili için, onun dilinin geleceği için, onun kültürünün geleceği için, geleceğe taşımak için kadın mücadelesi aynen bir ordu gibidir. Bunu harekete geçirecek olan kadınlardır. Erkekler bunu harekete geçiremez. Bizim toplumumuz da çok oynanmış. Biz çok bölünmüşüz, çok parçalanmışız. Çok farklı farklı anlayışlar toplumumuzun yerleşkesinde kendini örgütlemiş. En başta en küçük örgüt olan aile örgütlemesi. Çok kapalıdır maalesef. Ya da çok açık, dağınıktır. İkisi de uç noktadadır. Bunun belli bir disiplini olması lazım. Özgürlükçü ailelerin, evet, özgürlükçü ailelerin doğal disiplini içerisinde mutlaka toplumu öz disiplin içerisinde geleceğe hazırlamalı. Ali Haydar Çatakçı, hocam, siz tabii ki birinci elden biliyorsunuz. Gerçekten Zaza Kuser'in en önemli düşünürlerinizden birisiniz. En önemli temsilcilerinden birisiniz. Zaza Kuser'i, Zaza dil ve kültür mücadelesinde çok önemli bir yerdesiniz. Çok önemli bir yer tutuyorsunuz hocam. Beşinci gündür şu an zorlandığım gibi hastayım. Bulunduğum ortam buz gibidir. Bu koşullarda ama mutlaka, mutlaka Gaanê etkinliğini örgütlemek için canla başla çalışmak zorundayız. 3 gün önce sizlere de anlattığım gibi şahit oldunuz. Ayağa kalkamıyorum. Dün hafif kendime geldim. Evde kaldığım yerde oturamadım. Oturduğum sandalye batıyor. Dört duvar arası bir oda bana dar geliyor, mezarlık gibi. Mutlaka çıkmalıydım. Mutlaka bir şeyler yapmalıydım. Siz de takip ettiniz. Gittim, bütün günümü üniversiteye verdim. Gaan etkinliğinin pankartını üniversitenin belli merkezlerine asmak için bütün gün çabaladım. Kimi kongre müdürüne gönderdi, kimi sekreteriyeye gönderdi. Pes etmedim. Kimi halkla ilişkilere gönderdi. Hepsine gitti. Kimi basın yayına gönderdi. Oralara da gitti. En son dediler, buralara afiş asmak için kırmızı bir mühür gerekiyor. Bunun için de yeni bir dilekçe vermen lazım. Onu da yerine getirdim. En sonunda da evrak kayıtta 10 memurla 1 saat Zaza meselesini, dilini, kültürünü tartıştık. Hasta olduğumu unuttum. Hasta olduğumu unuttum ve öyle mutlu oldum. Günü doldurmak için değil, çalışmaları yürütmek için. O çalışmalarla mutlu oldum. Geldim. Şimdi kaldığım, üstlendiğim yere geldim. Bugün de keza öyle çalışmaları yürüttüm. Gezerken, insanlara dolaşırken, insanları dinlerken rahatsız olduğumu unutuyorum. O yüzden programı epeydir sürdürüyorum. Bu kadar yeter diyorum. Keşke sizlerden birileri gelseydi, biraz da ben sizi dinleseydim. Hem yalnızlığımı paylaşırdım, hem sizlerden perspektif alırdım. Kendimi yenilerdim. Bu aralar çok yoğun Gan etkinlikleri yürüttüğümüz için bir kitabın ağzını bile açıp okuyamadım. Ama okumak da lazım. Daha çok sosyal medyada sizler gibi diğer değerli aydınlarımızın paylaşımlarını okuyorum. Onlarla kendimi ayakta tutmaya çalışıyorum. Toplumu okuyorum, insanlarımızı okuyorum. Canlı kitapları okuyorum. Ayaklı kitapları okuyorum. Dolayısıyla oradan besleniyorum. Halktan besleniyorum. Oradan güç alıyorum. En iyi okul halkın içidir. En iyi akademi halkın içidir. En iyi üniversitesi halkla buluşmaktır. En iyi üniversite. En iyi medrese halkın kendisidir. Dolayısıyla oradan besleniyorum. Oradan güç alıyorum. Hepinize saygılar, sevgiler. Bir bakayım, varsa bir parça da paylaşayım. Ondan sonra programı kapatayım. Çêna Dêrsim çimurî çava, tev tev ez to rê heyran. Bakalım şansımıza ne gelirse. Burada pek anlaşılmıyor ama sanırım yanlış olmasa Zaza dil kültür tarihi süreci içerisinde emeği geçen aydınlarımızın videosu olmalıdır. Belki tekrar izlemiştir. Tekrar tekrar izlemek lazım. Bu çabalar boş gitmez. Ebubekir Pamukçu. Ebubekir Pamukçu serre 1946 de dewa Çermugê Budaren de amo dîna. Namê moa xo Hewa, namê pîyê xo Kemal o. Ebubekir 10 domonu ra jû yo. Mektevo virên, mektevo sifte dewa Çermuge Alos de wendo. Dima Erganî de kewto Dicle İlköğretmen Okulu. Dicle İlköğretmen Okulu 1964 de bas kerdo. 1964, 1966 de Uşak Karahalı de, dewa Karayakuplu de malimênî kerde. Serre 1966 amnunî, hîrê asmî, Sivas Temeltepe de eskerîya xo kerde. 1966, 1967 de Erzingan de mektevê talîmê eskerîya de malimênî kerde. 1967, 1969, di serrî dewa Geyve, Sakarya, Şehran de malimênî kerde. Na serru de dewa Karamanderey de, Estenbol Şîle de malimênî kerde. Heto bîn ra mektevê amnonî wend, malimênîya zonê tirkî gurete. Na serru de tayê nusnu ra rîwal guret zerre, da mekeme. 1974 de 7 serr û nêm ceza hepişî gurete. Dima kî 2 serr û nêm surgun kerd. Ama a serre efê 1974 vecîya, hepis ra xeleşîya. Serra 1975 de tayînê xo vecîya Pulur Yatılı İlköğretim Okulu. Tayê waxt malimênîya tirkî kerde. Na dem de TÖS de, TÖB-DER de, dima kî TYS de aza vî. Na rîwal ra polîs daîma dima vî. Werte de guretêne zerre, îşkence kerdêne. Reyê hen ke îşkence kerd, di parşuyê Ebubekirî şikitî. Mehkemeyê ke verda ra, nafayê kî tayîn vet Van. Yînu zona ke werte ra danê we. Malimênî ca verde. Êndî karê xo çînê vî. Birawunê cênîye poşt dê ci, berd Estemol. Üsküdar de çêo de qiskek kîra kerd. Ero kar fetelîya. Rozê rastê Ahmet Îsfanî ame. Beledîya de kar dî. Kutubxane de gurea. Pêt vî. Kutubxane kerd pak, xismetê rê ard ver. Dima Muza Aşîyanî de bî mudir. Muza Aşîyanî 2 serrî de kerd pak, arde ver. Amnonê 1980 de birayê xo, malim nustox Nedîm Dağdeviren pîya qesê xo kerd jü ke pêserokê vezê. Zonê na pêseroke tirkî, kirdasî, zazakî vo. Dima kî îngilizkî ser kerê. Yînu qerar guret hama reyna pêser nêamey. Eskerî îdare guret xo dest, mezal ci nêda. Üsküdar de jü dukanê kitav kirtasîye kerd ra. Hama ülkücü nêverda karê bikero. Cağaloğlu de jü neşirxane kerd ra pîya. Hukmatî ret nêverda. Cencê lewe de gureyêne, rîwalê na cencî ra rozê polêşî kotî neşirxane guret berd. Xeylê waxt îşkence kerdbî. Wastêne ke ey elemanê örgütü kerê. Hama o mordemê fikirî bî, örgüt mörgüt nêzonenê. Îşkence ra ke vecîya, birayê xo kot werte, mordem dî berd Şam. Uza ra kî berd Îsveç. Îsveç de zon zagonê xo ser gurea. Ey, zono moa xo zazakî, zono de xoser zona. Hen lehça kirdasî nê, hama mordemunê dormî wastêne ke zonê moa xo qesey mekero, zûvî zon û zagonu rê xismete bikero. Ebubekir Pamukçu roştbero de rast o. Raa xelete ser nêşî. Îsveç de jü kitabê domonu vet. Hukmatê Îsveçî telîf da ci. Ey eve yê perru pêseroke ayre vete. Na pêseroke 14 morde vecîye. Dima kî Pîya vete. Pîya kî 14 morde vecîye. Bî nêwes. Hekîmû muayene kerd, vake, rind ke qayîtê ci vê, 2 serrî weşîya xo rameno. Hama Ebubekir nêvinet, gureya xo qefelna. Serrê 1991, asma Temmuze de şî haqîya xo. Weşîya xo de hen wast bî. Dewa Budaranî de lewê mezela kalikê xo Zilfê Kemalî de da we. Nika hardê pî û kalikê xo de oroşîno ra. Rametîya Haqî şêro ci. cayê xo roşt bo. Mordemo de pîl ke şî haqîya xo, kometa xo rê fîkirê xo, karê xo mîres verdano. Roştberê Zazau ke amey era xo, zon û zagonê xo ser gureay, ma nêvînenê, dest pao gîrê danê. Hekata Ebu Bekirî kî henî ya. Ey zonenê ke baro de giran kerdo poşt, teyna bî. Hetê jû ra destê dewlete ser ro bî, nêverdêne ke Zazayî çimunê xo wekerê. Mezmur mend, rema tever. Na kar kî eve poştîya jû örgütî ame ver. Örgütî wast ke jê yînu vo, qesê yînu vazo, nêbî, bese nêkerd. Ey vake zonê moa mi, yînu vake nê. Peynîye de ci rê xiravînîye kerde. Veyve de dorme guret da piro. Cek dayî domonu ke panê bikisê. Îstasyonu de wast ke ton de verê trenu erzê. Dubarayî nêmorinê ke. Ebu Bekir Pamukçu raye ra ver nêçarna. Ewro ke zon û zagonê xo ser ro tikeme, ewro ke yeme tîyare zon û zagonê xo ser qesey keme, xismeta virenunê ma esta. Bizonîme ke virênê virenu Ebu Bekir Pamukçu yo. Ma eve roştîya yînu raa xo vîneme. Mileto ke roştberê xo nas nêkeno, hona milet nîyo. Milet ke roştberunê xo nas nêkeno, a milet nîyo. Evet, kendi aydınlarını tanımayan milletler millet olamamıştır. Aydınlarımız yolumuzu aydınlatmıştır ve aydınlanan bu yolda yol bulmaya devam ediyoruz. Onların mücadelesi bizim, onların anısı mücadelemizde yaşayacaktır. Her birimizin mücadelesi başka gelecek nesillerin yolunu aydınlatacaktır ve bu yol örüp devam edecektir. Buna hiç şüphemiz yok. Evet, mücadele, mücadele, mücadele. Dilimizi ancak geleceğe taşımak için bağımsız, müstakil, özgürlükçü, demokratik yol ve yöntemlerle bilimin ışığında, bilimin yolunda, bilimin yol göstericiliğinde mücadelemiz devam edecektir, devam ediyordur. Embazê ercîyayê, qedirgiranê, şonê şima weş û selamet. Ez şima ken emanetî yobîn. Yobînan bipawên. Yobînan ra hes bikên. Yobînan ra bisîyên. Zaf gueş medên qalon xirabon. Kom çi vat, gueş xwu medên şar. Gueş xwu bidênê yobîn. Yobînan fam bikên. Ma yobîn fam kerd se, ma bên yo qefle, yo kom, grup, yo partî, yo rîyer. Ebubekir eyn dest pêkerd, sê ser zon dadî xwu ya nuşte, pêserok, dergî, mecmua Erebçe tira von. Welhasil dergî zî zonê me ya, Farsî ra yena, Îranî ya. Uca ra yena. Ini rîyer dewam keno. Ma lazim kerd se ma semêd yobîyayîşê miletê xwu ya benî felqe felqe, felqey raşt hona yên pîhet, benî yo rîyer. Kom ra çi dest yen, ey bikir. Kom eşken dua bikir, wa têna dua bikir. Kom eşken yo kerra berzik kerra bîn serin, wa ya kerra berzik erd ra bi kerra bîn serin, yo şekil biçi. Kom ra çi yen wa o bikir. Kom siyaset ra hes ken, kerem kên, bêrên refon xwu ca bigên. Bêrên pêser. Vatê bînon guştarê bikên. Rîyer nîşon bikên yo bînon. Rîyer bimojnên yo bînon. Xebat bikên. Pîya bê. Eger ma pîya, ma mîyonên pîya. Eger ma pîya nêbî, ma monênê tipîya û benî vîn. Çi neşken her kes razî kir. Çi neşken her kes ra kar iz bikir. Her kes ra kar iz nibe. Kom çi dest ra çi yen wa o bikir. Kom bi duayê xwu, kom bi peron xwu, kom bi wext xwu. Ama kom bi miletê xwu ra durist, zon xwu ra durist, enê ser ked don, renc don. Qij kom ben wa bib, wendeyî çi ben wa bib, her kes gorê xwu yo erc û qîmet û giran o. Şima kom çi wext, kom saet, kom ser enê programa YouTube, Twitter, îtya ma yek program kên, ew program guştarê bikirê, ew wext şima weş ib, selamet ib, rind ib, hol ib, bereket ib, xêr ib. Şoy şima inkey cê ma ya şond weş ib. Çi wext şima sewna wext, sewna ruej, sewna hel ini program sîyer bikir, ew wext şima weş û selamet ib. Bicûyî zon ma Zazakî, bicûyî miletê Zazon. Îbrahîm Özçelik, ti xêr amê bira. Xatirê şima, hetonê yona rê.